Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Leb ko say inki nagasini daawuk masxasay kinni sinatil hennu. Jeux Olympiques digir kinni kaadu tunna cocbit cixlemak maggu cixlemedi tenimi Ayale Suleyman taxarra tunna 400 metril demi-finale kinni kaadu kuremi. Caafiyat caagid waggaha tah tenimi gidaka caafiyat wazaarata ke Sudan irgafanat angaaro kinni kaadu ina tikkimi namma baalu tittalluhtuhimilli kulsa bassanna. Afrika rasul tonna xaaxayti biyak kaana hemi gidu tu biyak bayson tuakad illa xbut kinni kak maktaana. Tamah abbuk suktenim daaguk cimbuk sukte daaguk tonna duddaleda ihiyan daaguk kinni sinatil hennu. Rio de Janeiro baalol tonna Jeux Olympiques digir kinni kaadu edde geytimaanama yatto digir fakemi taway nifike kunu buli ana karat edde kinni geytimama. Caafiyat milakah yan Doktor Cilmi Cukkiye isi taamah madabala Sudan rasuktimitetan irga kinni edde ingurumi namma baadofanatta caafiyat waadol yanih yan calaaqat ke fantaalawat sittalih walalenihi asiyan dhagah gobol gacasib dhineh dhayuse. Jibuutik caafiyat malakah yan Doktor Jaamac Cilmi Cukkiye ayaamih addata Sudan kay giddaytu yan caafiyat malakalih angarow yil namma malak tamakkil siitallih edde yabtihtan ammadxulu naharak namma ddaxfanat callinu ke siitalu kabit waadol yanih yan afantaalaw kulsa elle bahsisan agurritet bostenih. Hatokel adxih Doktor Jaamac Cilmi Cukkiye ke tonnah kaadu ko Sudan malakah tuga xa itteke namma baadu caafiyat xaddul siitallih elle taamit waytahtan agurriteli aferma xaanam akinni siita elle genima. Aki cadaka Sudanaka caafiyat malakah tuga xa itteke edde yabih yan ammadxulu naharaka Jibuuti hummunuh tugaxti kulli waadulu abtahtan adadannabam rufu kaahamat yabih. Tonnah kaaduk Sudanah tuga xa itteke caafiyat waadulu ayyunti adxixiyaha ayyuntad garaytam ke tonnah kaaduku Jibuuti ayyuntak caafiyat caagida kulsa bahsisuluh faddimitam abe loonmihi aytukma kinni kaaha yixim. Sharci malino xulsaanah yanin duyyil deflih sigaara tikkiki tuhukkalla dagar xoortekek maggu duyya gita malino xulusu hana lassaduh kinni yangixillenimi tamahak fuhat tonnah kaadu ina Xasan Dilletikin geytintamaya Dakhir Rasul maggu duyyi yibbirene. Jibuutik tonnah kaaduku cashuuredda ke kalaha caskaray jandarmeerih tuga xa itteki gita malino xulsaanah yanin duyil saduh abaanah yanin gixluki dukaakinil kaaduku wakti kaggedima dukaakin mali kaaduku yaylammilik waytaamih oyti ke fokkaaco gedsenik gamadala maggu sigaaruli ke duyye kinni yibbirenimidikil rakaakayalay. Adxih tama oyti ke fokkaacoh fuxata cashuureddaha saclah iniyuya Xasan Maxamad Dilleyta akinni suktemiye. Hatokel dikir rakaakayaka kulli dukaakinil wakti kaggedem ayyuntal yaylamminik waytaamih oyti gedsenik gamadala sigaarulik mango gudhuhtanim akinni yibbirenimiye. Hatohukkal kaaduku gazwalay kaaduk maggu jerikontiti yanih yakinni ayibbirenima. Hatokel adxih cashuureddah saclah yan Xasan Maxamad Dilleytah tugaxti keddi yabih yan ammadxulu gita malino xulsaanah yanin duyyike wakti kaggebakalima yaylammeh yammarala digaala maacata beelunumuh tiyakinni yesxesemiye. Yibbirenih yanin duyyeh tuga xa ittek tokkelille gira kinni edde rubenim. Gita malino xulsaan duyyeye rasuk maddurut booddalla saduh tangixille cashuuridda kimalla gaala fik xulsaan xulusak sugenih yanin gaat kinni yibbirenimiye yasen daw kaadu hagbal gacas Maxamad neda yosene. Cashuuridda tuga xa itteki gita malino xulsaanah yanin duyyel saduh yangixillenimki wakti kaggabakalem yaylammeh yammaraha caagida gedkalat xulsaanam taddumem hadafaha aysittih. Akimaalih ayruh tuga xa itteki cashuuredday duwaanal idiggi haytaanaki yoobokiki jandarmeeri birigaadah tuga xa ittek kaaduk mango gudhuh yanih yan aggaatay gaala fik gitak xulusaka sugeni gaala fik gitaka gallamul akinni yibbirenima. Tama gaatah tuga xa itteki Itoopiyaha baaburut baahak sugeniih tonnah kaaduku Land Cruiserih Jibuuti baaburik namma Land Cruiser akinni edde baahak sugenimiye. Biyaka sugeh yan shofeerat dabbaheniih araxal kenheniih aki cadakkusunnu adda tabisak sugenih yanin gaatah tuga xa ittek tokkelelle gira kinni edde rubenimiye. Tama gaatah tuga xa itteki 400 kiilo takkem kinni kenike raacisenimiye gira edde rubenik gamadalla tokkel cashuureddah saclah yan Xasan Maxamad Dilleyta akinni yabtemiye. Xasan Maxamad Dilleyti edde yabih yan ammadxulu Kulli rakaakayaka jandarmari birigaadaya tunnah kaaduk caskarah tugwax ittik usunno gita maliinu culsanah yan induyilsaduh abaanah yan ingiċlutuk kadda fuċtu yaninim akassise. Togorri balcuffanah tigregitak abeenim tanih uċih nummah abtu faċċam kaadukak tanih kinnih immay mango mari taama kinni kaadu edde barteenim. Togorri rakaakayki balcuffanat geċah yangitih biċah tugwax ittik Caċmiċ Gurral yakki leddulul oka gabaka loonuh abukki taamittiyah yammari Caċmiċ Gurral taamitah faċċimmitam akinni yagdubeenim. Tama gitah tugwax ittik biċi caagidak abni gurri Caċmiċ Gurral yakkek waytamki tunnah kaadukku leddulul ka gabaka laanak waytamih asmaatiki looyinah Jibuutik merraytuki mansafitte malaakaya Maxammad Cabdulqaadir Muusa ye tunnah kaaduk rakaakaytte kadda ċċintuh waadulu muggaacisenih yan malaakah yan Xammadu Maxammad Carraamisi tugwax ittik tokkeffanah kinni haysteenim. Kassiisak tama gitih biċata alfiita kabbahah yan cunċaanita kinni taama edde geytemi ye. Tama gitah tugwax ittik boolki tabanki sagla kilometri yakkih. Tama gitih biċah tugwax ittik namma carikat kinni elle yeceenim yaaytuh Alqaraafiki Haru akin. Cirikata lukkeċe, wo cirikata Hindu stage aqsute alsa. Stage aqsute wo Hindu lukku taama baritne, ken gubara gir aqsutne, ken gubara raacisne. Tarra wo Hindu formation ken lukka ini baritta hinu caygini. Wo taama nin luk raacte, ni chef ne diraacise. Wo taama continuer abak raacne, awa wo taamaka mas'uulu taninne taama loonu continuer abna. Gita laha yan daamaraka kido chauffement abtanne machine, ni machine. Bere ansaku, sinamaka gubara gir arxi, kata sik arxi, ficmaka arxi. Anna yan cirikat yamato yan wacdin kini. Dugo medde sakayti ka ira arxi, taama barita ira. Tohu baaċohu bisoh marxu. Kinnihi miceemi nanu innamaha cicbiki edde itfidiyaya woysa baacanah yaninim raacisa kaha baanannake tokkel cicbituhim tasan faċċinta. Baaċoh abbaniyateh yanimi kulli région masaku développement ċaddodu projet jayay baaċoh tuċecteya elle yufukkuneni baaċoh abbabaaheh yan visionun. Ki marakka maana tunnah tanimiti insha Allah soolanna. Haru carikatih saclah yan Caziiz tamakkil iddiyabih yan ammaċculu tawayya elle geytiminama Alqaraafih, Kuwait carikatak Alqaraafi diksitta carikata biċissah tangitay durraki balcuffanata geċahiya akinnih. Tama gitah tugwax ittik 30 namma kilometri yakkih. Balċu kinni tama caagidanki elle takkemi ye balcuh tugwax ittik maggo cunċaanita kinni taamata haynemi ye. Toh kaadukku durraya garabti sanay kalah kaadukku fanattanih tanna makaftitte cunċaanititih inkih taama elle niċih. Tama gitih biċat cullaykah aydakakana cunċaanitata abaanam akinni taama waadul elle malluysitnemi ye tokkil maggo cunċaanita kinni taama barisnem. Naxarak tama gitih biċat cullay aydakakan cunċaanitata abaanam kinni elle malluysitnemi ye tokkel Haru diksittah tan carikatah tugwax ittiki Calih tugwaxtiki taamaka abni gurri nabam caċkak baahih macarli aydakakan kinni taamaka baritto waadul kaata abnemi ye. Cali cunċabar leh yan awkay taweh tugwaxtiki taama sinarsaduh yan gaċalluh naxaraka aydakakan kaatabneh tasaakuh tugwax ittiki Haruh carikatih addala sinnaamoko saclah kinni iyanim maggo cunċaanita barisu duudah iyanam kinni iyemi. Elle ċaboh Calih tugwax ittiki asaakuna nabama ruffu iyeh yan cunċaanita akinnih. Tama furraynuh tugwax ittik tamakkil kaata, taama waadul kaat abbahaynih nan aydakakan ki baritto kaċċam kaatin fici. Togorri rakaakeh tugwax ittiki maddur dadalih waadul isaamoċi yalluh togorraki balcuffanata geċah yan gitah tugwax ittik kadda tuċċi alli. Rasi daguk calam daguk fan tabneneytikiki eta Londres ullo bomb kinni cawseenimi sinamak fare yakke mari rabat kinni kaaduna ahanfana. Edde abaana maya siyan dagu haggubal Maxammad Gacas neh dayosene. Thailand waktah yan daguh tugwax ittiki Thailand rasul mango guċuh tanih tanna ganuh migda akinni tikkemi ye toh kamissi barki gumcatti subcih afanal akinni. Tama ganuh migdat siitat fere yakkeh yammari rabih 20ta takkim tunnah dagu cal kinni raactim. Tama ganuh migda elle geċseni waċay sirri marih arxay Huahin diksittahiya akinni. Ganuh migdah tugwax ittik naxaraka Thailandih yaakubih yanna furraynu kinni eddi rabtema cawsenih yanin bombiti ye toh inayta mandaraka Trong diksittah tanna fanteyna akinni. Aki caċak kaaduku tellummo caagidaha Tirfi caagida bittah tansaynumu inna bamma kumersoontuh tanih yakini kaaduku cawsinih yanim bombiti cideenimi. Tawayyah tugaca ittiktu caagidala caskarki say caagida dacrissah tan edda macarluku say caagida candaffi bahsiisanam kini elli malluysiteenimi. Tama hinki humenitteh yanih yammari ayyuntaddala miisiike bololuy maskah innah tanim nookisaanam ke kalah kaaduku caalatumaani arah dhagiseenik gamadal siyaasah ciya Tayland rasulu nookisoonu akin. Daaguk ella cabot tanih yan daaguku Afrikal caacayti biyaakak haak sugenih yanin cidhok ella cabot kini makteenimi. Yaasin daakada guba gacas barne dhayusan. Afrikah rasul tawayye caacayti biyaakayye poliyemlitil cidhiggi caanah iyyaka saabu kini bayseenim. Tuhkah kinim tawayye namma sanata nannuh liggidaka 2011 fanata caacayti biyaaka eddegeenih yanin numma yanaay tuh adcihi caafiyata wazaarata kulli baadhuku cidhooda caagiday abaana candaffi bahsiisaanah caafiyat caagidayyunta kulsa bahsiisoonuh aracat haytih tan siyaasa gidhaak akin. Caacayti biyaak tawayye adcih macarluk sugidumah yandabaanay taway caacayti biyaakak saabu bayseenih tuh mango gadhulu ayyunti caagida kulsa bahsiisaanah ayyuntaka caafiyat waadul ciyah kaad garaytaamaka kelsaanah tunnah kaaduk mango gadhuh tanih tanna cidhoodhay keenit abaana gidhaak akin. Nijeriya tugaca ittiki elle caboh adcihi Afrikah baadhooda kinki elle caboh sugteh tan baadhoodhayi tama biyaak elle geytimih yakini tawah tugactiki 2014 liggiday takki tama biyaakak tuk kini geytimi waytimi tuh Afrikal kadda kalbisata aatikim kini. Abri daaguk ne tuffe mamagdek ni kaadeli adcaluk ne katatenime kulsa dhagadegaya Jibuuti telefizyoon waan isin tamacaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.